Bhai, nwng thikno saka, camera klok twi viral wngnai bai hinwi. Iko viral wngma bagwino tabuk o totra kichik singer ni horo pungnai yongsa kuksani khorang hai ni video ani ro sok paijak. Hai phano ang uanajak onek, bahai khe norok bini singing no aro sojjo khai bwchaui khwnaui naiwi tongmankha. Tamni bagwi ang o kokno saka, iko naidi ba. O nini o bwkrangni bagwi ani khunjuni thwi ongkhorwi thangkha phiya ba. Tabuk ang bahai khe hamri sinai obono. Har har Mahadev. Idea mankha. Mo Doctor Biswajit ni oro se ma thang sinai. Bo bai naijakna bagwi ya phiya ba. Khunju naijakna rang sanna bagwi se. Tamni hinkhe bo to medical doctor ya. Bo PhD doctor tei maya gwnang tei rang bo gwnang hinkhe ba. ये बड़ी अच्छी बात कही आप। Hinkhe tei kaisa kok, norok pokbaya khuna bwle? Ang norokno kok rimani Elizabeth bwrwichwkno twiwi tei kaisa last roast video khainai hinwi. Late wngkha ang bo manio, hai phano tini phaikhana bwle. Hinkhe phaidi o kok rokno left side toniwi right side thangwi tinini din hajira shuru khailai sinai. Wansa chini komoi. Amtwi no wngna bwle na bai bwrwichwk kohoiti. Akon honeymoon ni bagwi borok rogo thanglaikha. Kisa Insta twi rogo update ridi ba. Agi o nwng Thailik land o thangwi, oh sorry, Thailand o thangwi vlog rok swlamma, Insta post rok khaima hai khe update riwi tabuk khe chwngno phunukna rok muchungliya diba? Nongni honeymoon ni picture rokno tamo roast rok khaijakgani hinwi de post rok khaiya wng? Amo hai ta wansukdi bai kotok khaiya tei roast omono last, the end. Ani tongthokma bo nwngno, ani khakchangma bo nwngno. Aphuru chwng jotono confused wngwi tongbaimani. Nini tongthokma sabo, nini khakchangma sabo hinwi. Phiya ba tabuk le pura srai srai kheno nukha. Aboni bagwi no nini o love romantic gan Tiprasa rokni thani tabuk flop wngkha. Nini gan simi ya, nwngbo flop no wngkha ta. Aboni bagwi no nwngbo tabuk social media ni kharwi ma tongwi kha ta. Omo kubui ya da sabaila public rok? Ani o kok nangjak khe like tei comment khaibai di. Mane norok no bo bono comment tei indirectly roast khlai mano hinwi samani se do omo. Hai phano gali rok ta rilai di ta, buji bai khena bwle. Pretty girls walk like this, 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 this. Bai koto, nini activity rokno nugwi achom achom onek confused wngo ang to. Tamni hinkhe waisa sao sak sakno bwrwichwk wngwi sitrawi bui bai bui bai basijago hinwi. Phiya ba teisa reels bo slam tong tero. Bwrwi naithok rok himo omo hai khe, omo hai khe, omo hai khe hinwi. क्या बोलूं मैं इस पे? क्या बोलूं क्या अब मैं इस पे? अगर ज्यादा बोल देगा तो विवाद हो जाएगा भाई। Wngkha tongsithun. Agi le kobor phano wngwi manbai khena bono nugwi. Chini borom gwnang, maya gwnang, el gwnang, Tiprasa rok. Phiya ba tabuk le bono nuk khe, Tripura ni jekunu program rogo phano stage o 5 second ni bagwi phano nuk khe, juta kichik rok bai, gubor kwran rok bai, toktwi kosok rok bai, je mano amo bai se khitar lainai hinwi salaima khwnao. Uff, bai, ang nini bagwi onek dukho nangkha. Tamni hinkhe nwng taklaini tring korokha. Uff, amo kom da, nwng taklaini tringo rwchapna muchungwi bo ma rwchapya. Bwkha dukho nangwi ma tongno. Khorang khwnai swbale bogla chaya tong. Agio phano bini khorangno khwnawi ang le bogla chaya. Kubuino irritate se wngo. Jaduni somoi. Hinwi rwchapmarokno khwnawi bai bwrwichwk kha rok ta twi di do. Je kubui kok ang abono no sao. Hai phano agio ang nono respect rio. Hai phano wngkha saliya. Nwngbo a kokno kok khwnana muchungjakliya. Ang kaham kheno sai mano. Village lifestyle picnic pho. Tabuk khe village yakarwi thangkha. Tabuk khe boma style ni picnic chawi tongwi khna sido. Ani bokhorogo to kwbangma wansukmung rok phaijak. Hai phano amo saliya tongsithun. Akon bai koto, a wasung kolokma, kotorma, ordek kosom, ordek kwkhwrango. Tamono le aswk godok masing godogwi motom rok suwi naikhe ba abo. Tamo godok khaikhe hino nwng abo. Nini a godokno chawi naina muchung kha ta. Hai phano wngkha chaliya, jora lai thangkha. Tei se nwng nini kailaibari ni mangso bo cha rwliya hinkhe ba. Chupchap khe kaijak paikha hinkhe ba. Hai. Hai phano kok kwrwi, kumui bai kwnwi khe guitar tamlaiwi gan rwchap laisidi daily, aswkno kok. Pokma to pokya, hai phano Tiprajwk hinwi le pokbaikha Tiprasarok nono. Je comment rogo nugwi bujimani ta, hinkhe bai Elizabeth ni roast amswk twino paikha, hai phano video paiyakho, yakar ta thangbai dikho. Ukulokni rokno naina bai ko, bwswk se khusi o tong borok. Uff, omo hai khusi rok ani life o le kwrwi. Aboni bagwino jealousy nangwi roast ma khaikha borokno. Chwla khe to nanga se nanga, ri khukjak kunu chumjakya. Tei se video bo khailaijak tei naila. Norok hamjaklai thulaiya ba rilaiya ba. Jesa phano wngwi tonglai de. Tamoni le abo aswk video rok khailaiwi viral rokna muchungjaklai hino. Kutukjakna muchungwi da na famous wngna muchungjagwi. Haramjadi rok, harami tomung tongna khe rwngbai sukha na. Ikko omorokno ta nijini mwkhango, nijino nijini khino silnai rok. और क्या? तेरे दिल को उसके लंड ने पागल कर दिया। हमको पूछने की क्या जरूरत है बे? ये तो तुझे भी पता है, फिर भी रील्स बना के हमको पूछ रहा है। Nongni no din, nongni no hor hai se, nini amtwi nomuna rokno social media o nukma onek baluk kha. Hai phano kunu saya, chupchap tong kha. Hai phano tini le kicha tiya phano ma saka.